RSO ye koumolla ham gorér hoói loizaiyóre murár bútore loizai mari féler. Añárar kemfor mazé RSO gólí aró hoóde añárar kemfor mazé cánti dibo bóli. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adujja Ruáingga báiyain, bóinain? Gom asó bóliyoré acá gorír, ar gom tákibolla duaiyó gorír. Aijja onorár muúntu areggúa bidiyó loiyóre házir, hás gorí aijjar bidiyówá báiyain ziíne soór, cúrottú last foijjónto saibá, nize saiyóre arek báiyoré cíyar gorí diba. Endila zoruli information onoráttun on time faito mone hoilé RCM Arfat channeloré subscribe gorí rakíba. Ar zará Facebook page ottú soór, Facebook page íbaré onorá follow goríyoré rakíba. Añára age foóila cúror mazé ekkán bidiyó kilip oré sai. Yar baade onorá bidiyóre stop goríyoré nozaiyó goi, cúrottú last foijjónto saiyó. Aró endila onorá bout kessú zani faribá aijjar bidiyó ibár mazé. Aiyó tóile añára sai bidiyó kilip fánoré. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Thénghálittún ekkán bidiyó tulidde 40 lak Ruáingga ebong Bangladec sorkaroré, sorkarottú bisar saidde e hotágana. Añárar gura gura 10 bosór óite loiyóre 15 bosór, 20 bosóror lamar fuaindóre modorosattún, hefzáhanattú loizaiyóre RSO ye koumolla ham gorér hoói loizaiyóre murár bútore loizai mari féler ebong añárar maa babottú dure dure gorí féler. Yían RSO ye fuain loizai loizai hefzáhanattún loizai di mari. Asóle itará bidiyór mazé zinnán hoór, yían 100ot 100% guarantee di hoibá, kintu RSO ye aij foijjónto honó ekkán juguri bañcá dó lari nofaré de yían. Aró soó báiyain. Mari féler de yíanolla bóliyoré añára sorkaror hañsé bisar sair, ar endila loizai nofaré fán. RSO ye koumolla ham gorér bóli hoór, 30 bosór foijjónto boi táikke honó ekkán nogoré. Zeto dhoilla naattafaki añárar koumor bútore toiyar ór, zeto dhoilla añárar bútore obuzabuzi toiyar ór, iín kintu añára añára boni nofarir de yíanolla. Añárar bútore bála maincóre hóraf loi zoiya bicí ói giyói de yíanolla, añára añára gom ói nofarir de. Aró soó. Koum zehón ettefak ettehádor uore aiccé, ítara yíanoré hoñcori dibolla, naettefaki gorí dibolla hoiyóre gura gura fuain loizaiyóre naettefaki cúru gorí diyóre koum añárattún, añárar fuaindór ókkolóre mari féler, yíanoré añára Bangladec sorkarottú bisar sair. Onorá yíanor bisar soóde né? Añára RSO ye gura gura fuain ókkol loizaiyóre mari féler de yíanolla añára bisar sair. Añára fuain inoré góror mazé wafes aiyé dé sair. Añára sorkar, onorá sorkarottú fuain inoré wafes soóde né? Añára Bangladec sorkarottú e hotágan saidde, añárar fuaindóre añárar keén. Tóile acá gorír mor báiyain onorá bidiyóganoré cúrottú last foijjónto deikkó. Tóile yá aññí hoiyúm de ín onorá kessú fúniso. Ziín añárar bútore tonzim, Al Yakin bóli hoó, RSO bóli hoó, Islami Mahadid bóli hoó, ze ziín saport goró. Lekin añára koum uggúa. Añáráttu eddúr foijjónto buzá foribó de, añára zaré saport gorír, añára ze tonzimoré saport gorír, tonzim íbaye ki sóiyi sóiyi nizor hókolla ham gorér, nizor raitolla ham gorér, nizor hók nize fírai faibolla ham gorér, nizor sitizenolla ham gorér, nizor otónolla ham gorér né nogorér hoódde hotá yíanoré añára fottí ekzonottún sinta gorá foribó. Bangladecór kempór mazé zaiyóre RSO gorá mani hók lowa noó. Bangladecór kempór mazé tákiyóre RSO gorón mani hók faiyí endila noó. Bangladecór kempór mazé tákiyóre RSO gorón mani nizor rait nize faiyí endila noó. Bangladecót tákiyóre RSO gorón mani nizor sitizen nize faiyí endila noó. Bangladecór kempót tákiyóre RSO gorón mani nizor zobin nize faiyí endila noó. Nizor zobin faibolla zendila añárar tonzim, hókkor tonzim asé, murár bútore zukóre fukóre gúm nozaiyóre zendila mehénnot gorér, endila gorí zaiyóre mehénnot goró, tuáñra yó tuáñrar hók, tuáñraré zará saport goré, ítararé tuáñra zodi sóiyi information, bála bála endila foriskar ókkol onoráttu dito mone hoilé. Yá Bangladecór kempót tákiyóre Ruáingaré zulúm gorón, Ruáingaré maron dóron, Ruáingar fuain sáin dóri lizon goi, iín ki? Iín hókolla ham goródde néki? Tuáñraré Arkanor mazé tákite Ruáingaye zulúm goijjíl dé néki? Yá Bangladecór mazé parti banaiyó, parti boinno. Bout lamba thaim dóra de tuáñra parti íba toiyar goijjó, parti boinno. Tokoriban 30 bosór hañsar gai. Buzí faijjó né? Bec kom óibo, honikka gollot dóri loi faribá. Aññí antas goríyoré hoiyí dé. Aij foijjonto RSO ye Bormar militaryr ekkán zuguri bacá lari faijjé de héndilla honókkan support tuáñrar muúntu diyé de héndilla asé né? Añár viewers ókkol, añár fuañijja aijja, añár decitta maa boinain, baf báiyain, onorá deikkó né? Party toiyar goijjó. Aij foijjonto honókkan ham Ruáingalla óiye né? Tuáñra gorí nofarór. Tuáñrattú eddur capacity nái. Zará gorér, itaráre óile onorá zaiyóre sáñt do na. Arkan hoóde yían Bangladec noó to. Arkan hoóde yían Bangladecor refugee camp noó to. Ziín añáráre Mog Bormáye zulúm goijjé, ziín añáráre Mog Bormáye añárár maa boinaindóre rape goijjé, añáráre otón sára goijjé, añáráre hók sára goijjé, añárár right sára goijjé, ítarallói zaiyóre tuáñra zuddó goró na. Tuáñráre modot fari, male fari, thiañye fari, zendila gorá forer héndila añára así noní, añára yar ageyó goijjí, yíaiyó goríyum. Ze óbiyo, Alekín ó, RSO ó, Islami Mahadir ó, ze tonzim óiba ó, añára yar ageyó goijjí, kintu kiín onoráre dahái didde héndila noó. Zeéñtte lota nizor añçót bót diyóre nize meénnot gorí nize aññí thiañ hamai fari, héeñtte lota aññí añárár tonzim ziín óibo, sóiyi Ruáingalla ham gorédde héndila tonzim óile aññí modot gorí giyí de así, iín aññí onoráre aiyóre iín saba maridde, gal maridde héndila honó noó, iínor rekód añáttu asé, iínor forman añáttu asé. Tóile iín aññí dií de iín honó onorár muúntu tulí dóribolla aiccí de noó. Zeéñtte Alekín toiyar nóiyo, zeéñtte Alekínor tonzim añárár decór mazé nuaccíl, honó hotá edda nái. Zeéñtte RSO accíl, thaim íbar mazé añára RSO reyó modot goijjí, nógorí de héndila noó. Héndila sóiyi information añáráttu asé. Ehóno goríyum, ageyó goijjí, ehóno goijjúm. Alekínoreyó goijjúm, RSO reyó goijjúm, Islami Mahadiroreyó goijjúm. Sóiyi zará koumolla ham goríba, añára zibon bór tuáñráre modot gorát tákiyum, thiañye fari, hotáye fari, rote fari, modot fari, zendila gorí fari. Kiyólla nizor koumoré nizor koume endila ocántit felodde? Please, onoráttu maf sai, onorá sóiyi sóiyi zodi óre Ruáingalla ham goróiya óile, sóiyi Arkanor furani zodi onoráttun asé de óile, zo Arkanot zaiyóre zendila añárár tonzim asé murár bútore zukore fukore habar, itarár dhoilla tuáñra yó zaiyóre re sáñt diyóre ettafak ettahát innanoré dilor bútore rakíyóre añárár hókolla tuáñra ham goró. Tuáñrár fisóttu añára así, tuáñráre zendila modot gorá foré endila goríbolla añára toiyar así. Añára aijjó no morí. Añára zetodin duniyait basi así, etodin fán añára gorát tákiyum, gorír, goijjúm, gorát así. Tóile mor báiyain, hotá hoilé beci ói zaibogói, bot báiyaindóttu gom nolagibó diyó asé. Hás gorí gom lagalla, gom nolagalla hoóidde inna no aijja. Ziyán sóiyi yían sóiyi, ziyán gollot yían gollot, ziyán búl yían búl hoówa foribó. Aññí yó ze Ruáingga. Arkan hoóde yíanor hók añáttu yó asé. Arkan hoóde yíanor furani añáttu yó asé. Arkan hoóde yíanot zaibolla añáttu yó mon asé. Tóile mor báiyain, aijjar video óiye de foijjonto, cúruttu last foijjonto saiyó de báiyaindóre hás gorí tehe dil te cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.